Manegou ar RCP. Distro vacances gouan. Dedom d'ar skol en dro. Gant va skoler Thomas e man RCP gant pevarzek skoliadal. Ur pot tregon vloa war mestre. Mentet bras, bleo hir du deon. Gwisket gantan d'an eliesa brago volous du hag ur rochet jean glas. Un den gentil treo, met gouzou da ramad mestronia e glasad a vugal e seivla. Zeni violons a kana a blij kalz deon. A da ur vez divia an devez skol et dem vodom tro dro deon. Kana reom eus semblez gantan, pe ne reom nemet chilaou Antonio Brau a fromus a zont gant e violons. Un dudi. Al lun emom hirio. Ne ket echu gant an amzer yen c'hoaz. Avel vis a zo. Guskedom gant mantili teo a bonedou gloan. Manegou liez liou a zo ganeom nie. Me perakta e veler ur bern aneo var vero Thomas. C'hoant braz an eus gout petra vogret ganto. Red evo gortos koul skoude. Ne felket Thomas lavar diom diustu. A rabat be a regurius, emeo. Gwelet vo a ben neubet. Desken an eus len a skriva ba oe mom RCP evel just. Met kalz traoù talvoudus a live. Penon stressa ur linen eun gant ur reolen da skouer. Nevek deske ganeom penon stressa ur helch, heb ober gant ur c'hompas, reziez evidon daou an bihan a diampart, a dangerus evidon daou laget, me gant stumou karton steo. War l'herbe a be livet flam et teon tresadeno da vea ken brau a re Kandinsky. Eus petra e oan o kojeal mei, mageli, gwasa flaper ez ar c'hlas. Aya, a revan egou var bureo ar meskoul. A bep sur liou ez eus aneo, me d'orbor petra. Livet an eus dija gant pal van dorn var skritel o braz bet peget ouz mo gerioù an trepas. Da stum kistin, ne ket ar c'houlskin. A ben ar fin ne helke Leoni der hel var eziot. Goulenn a ra digant Thomas petra vogret gant ar mane gouze. Mous c'hoarzi er ar skolaer. Egurionne n'in ket mane gou. Po leo kentor. Gouzlarit petra ur vannek vedek? Ya. Diga sel meus neo da c'hlas evit ober ur c'hoari. Diustu e lugern daoulagad an ol skolidi. C'hoarioù a blij kalz deom. Drestol a rigeniget gant Thomas. Hennez a warijin a trao, mel ar dor. Chilaouet bugale, ur c'hoari vogret, hag abado pevar devez. Waouh, estlam Jérôme. Un hir a bartiaden vo. Ya, un hir a bartiaden, a respond Thomas. Hir evo met simken an eo. Neus nemet ur reolen da via douget outi. C'hoant peus gout hiroc'h? Ya, lardiom Thomas, emeom ma hun voez. Setu a reolen nemet ti. Gusk a ur vannek kerken da geruet ar c'hlas. D'ar gleizardet di laka deno d'an klei, da real eno d'an diou. Hag a rabat ten anei a rok fin an devez skol. Gwelet varit, ne ket gwal ziez d'ober. Un dra bennak e vo da c'hounit, a c'houlenn Lena. Ur sekret eo. An hini a deno e vannek, ne zai ket ar maout gantan. Setu gred o seiz gwell a bugale. A setu penanz eo kroget ar zun vez skol iskisman. Fiziet ez eus bet e pep skoliad ur vannek c'hoant, da vea gwisket kerken a geru er zal. Skrivet en deus Thomas an anoioù war ur follen, heb disklaria muioc'h diam. Ur vechou ordinalon bu eskolidi on eus da gaout, var bouez an drek souezuse, eme Thomas. Narit kebil. Evit lenn a skriva ne ket ur gwall guden, met evit trawal, nag a boan chom heb implijou dan penna. Ez eo da skwer tresa eulinen da hed ur reolen. An dorn implijeta la ka c'hayon da gemer harp ouz bord a reolen, ket am a pouez an neil warni, kuit da reolen fivel. Ken dizampar de teun dorn maneget da ver. Linnen ou tord ave stresset gant an darn vrasa ar hanom. A c'hoarzat dennou gant hiniennou, a grosmol gant rewal. Alies et euiom c'hoant da denna ar monegou landran muze. Den negret ober a vat. Prometet on eus da Thomas derhel betek di gwener. Mous c'hoarzi a ra pas elouzom mo poania. Huiz o bugale kalon e gvat. Zevel ar yann e vis. Hag evin mont ar prevechou? Ar memestra eo. Ne zin ket a velet. Fichans meus ne vo ket truchet gant hini ebet a hanor.
Ha ha ha! Mil boan meus bet gant serkrav va brageier, eme Lois. A me da zivuntoun a vare. D'arbet eo edin stot a embrageier, a respondian. Ur zaran mez me fet tapet zur. Nag a cholori zal debri. Reach la soual neus ket bet lavaret nitra adeo. Ne gomprenon ket perag e rang skolidi ar CP mont da zebri heptena o man egou. A perag ne wiskant ne medunan. A reze zo deut sot pihil, a zonjon. A go meistr, gwaz c'hoaz. A rabat goulenn chikour digant a real, en eus lavaret Thomas diom. Trucher e se fefe. Da bepini den em denna evit gounet ar c'hoari. Farsus pe plijus e rank ur c'hoari be an eketa, a digas dudi. Pen nou mouzet a veler koulskoude e touez ar poke sepe. Diestre o deo mestroni a ur gontel pe ur fourcheten, pa rankont trocha an tamm kik. Hag evit ten a golour po diaourt. Di bluska ur vananezen, un orangezen. Hag a rea loc'h ober gwapoto. Eskemouz elou du hag erioù groz ave a vechou. Eil devez a c'hoari. Petra o deus lavarelo tud bugale po peus konte deo divarben o c'hoari neve. Vare, a respond Anna, o deus aliet din gwiska boutou sport gant scratch. Vare me ive, eme Anton. Vazad en eus grozmolet, eme Lili. O lavarou devez peiet re ar vistriskol, evit de labour ken nul. Kompren a ran, eme ar mestre. Evitant eo ur c'holamzer. Un dra bouez o koulskoude. Piv neus ket c'hoant ken derel? Chomara tri devez d'ober. Den ebet devel just. Ni a blij diom menojou di hortos Thomas, a be am an eget un dorn deom ne vir ket ouzom da gaout du dius be a kellen net gantan. Met perag en eus skrivet kroazioù igou e kenver an oioù Jérôme, Alan, Marie pe Anton var e follen, var peseur di garez. Kentel arzo. Jérôme n'en neus ket poezet kreñ war var ar stum ron e maotresa ur c'helc'h gantan. Kwedeo an tamm kartons var a leur. Kor, deus am kostra brein, en eus laret Jérôme en ur glas tapout krog en nan gant e zorn maneget. Bea mazeo a reion en e zorn diou. A pozet gant anai dorn maneget e kreizi livach, a hit torcha i fri gant an danze. Livet i fri e mouk. Ne ket kalz a dra, eme ar mestre. Ket a walc'hit a zrem, a da vannek, hag e vo prestet un an all dit. Kentel sport. D'ar zal jimina se ziam. Amman zeus da far a bep seurt. Tapissouz o var a leur, a red edeom tena ur boto hag ur chosetennou evit bale varno. Perak tena ar chosetennou a zonjan. Hirio, ar pez a fel da Thomas o laka d'orber, eo skrimpat pebini de dro ouz ur seurt gouiat keonit braz, kordennou ur ober aneo, a skrampa e barzun tunnel hir, tro distro gantan. Diarren ne vo esordeur santou da herdin eme ar skoler. Plijadur an eus bet o slej a level neiret, pe o skrimpa devel kijer kwat. Met gwiska loereier da houde, ze zo bet un aferal. Gant un dorn ebet kin ne zom ket a ben da lakad an trein e bars. An e felket da loereier daonenman ruza eus beg ar biziet treit beteg ar seul. Freal zedom mo velet Thomas en eus diwisket e reive. An e zak e gwell ar rentra o gantan. Biskoaz ne miche zonjet eve feken diez a lavar. Un 10 minuten benag eo padet an abaden. Porkez Mari, hag eus gwisket loerustag hirio. Un interviewar ginestik eus ranket over, a fistiliat ken a ken. Ur wispeden a voret d'eur er c'hlas evit bea poant kemen, eme on skoler. Pa vez gret an o eus gwispet chokolat, a rale diom chom e gaset e pad hir amzer. Tremen a ra an devechou. Losket da gwer gant Mari ar pakat follennou a oa o ringalait rezom. Gwelet i deus. Enervet, pe feuket. Fal varche di an entrepas, rag ne ket da ben da skoulmal lasso e votou. Kri gantan. Poan, pe aom. Fulor ed loiz er zal debri ar blamour men oa flastret ar glementinen a glas ket di bluska. A tolenei ar boubelen. Losket a gwezar be an torchenou ganin, pa oan o kempen korn al leurioù, a c'hoant ganin teurel eneo tout dre ar prenestr. Hag ar pod livaj melen braz gant ninok, pa oa o leunia e fodig liou. Ne vo ket laouen plach a c'hempen fenoz. Gred labour nultre o tidroch a ur skeud en ken di bochu be o tapout krog er follen bapper gant un dorn man eget.
Kwea, kwea, kwea. Fin ebet an trao kwea diver on daouarn di ampart. Rud iben ar zun om deud passe skuiz gant ar c'hoare. Ne gavon ket aneon ken farsus. Kroazig o ru e leiz a zo bremañ war ar bajen. Kinniget en deus Thomas un emvod gant an tut, d'ar gwenernoz skol. Deom n'en deus diskulier nidra c'hoaz. Un tamm dipid edom. Sanset pa echu ur bartia den c'hoari, ez ar maout gant ur skipail pe gant un an benak. Amman, bleu. Koulskoude, biskoaz ne liv Thomas gevier dom. Gortozom an emvod neuze. Monarin, emetadik. C'hoant meus kompren perag en eus aozet an aferze. Un din sirius eo. Zuron ez eus abegou talvoudus da ve a laket varvel. Ne ket eut tud lili. Ur c'holamzer en eus lavaredizad. Digemer mat emet Thomas d'an nol. Zuron o poa zonjet e oan deud saut da stag a gant ar c'hoari e moa laket e plas em c'hlas er zizunman. En e gichen ez eus ur plachik a gizut vitoare. A oad gant eom eo. Bleo hir a geldei, daou laget glas hag ur mous c'hoarz lentik var egino. Gwir, eme mam, Jérôme. Evidon, non ket a unan vefe rediet va mab da wiska ur vannek vedek e pa de zevechou skol. Traoù Sirius sor en eus d'ober e sepe. Al live poezus sa an eo. Ma vo c'hwitet e hello be a di ez ar blavechou skol da heul. A me, eme mam Yann. E gaset an bet o klevet eo a kouet va mab rag ur vechou an eus pleustret gantan evit ma wife skol ma e lassou. Chans beus bet ne kebe gloajet, sevel klem me fegret justu. O hon deus ispegador emon, a respond Thomas. A ben eiste e tigemerin ur skoliadez neve RCP, klervir anno. An mamma gant izut. Deudet ober an eudegez gant ur. Evelse ne verzi nitra, me d'un tamm empechet eo ar plachik. Seizet i brer kleidei. Souezet braz on, a me a lavaroudana e plegis skourn. Neus nitra a dreuz gati. Perag el ar Thomas eo empechet. A Thomas da gendechel. C'hoant meus bet e vefe komprenet gant ar real a re a vegret normal aneo. Pegen diez e helbia gestrouz an ordinal. Skol ma lassou. Trochar follen paper, gwiska loareier. Ar gestroman a reom heb zonjel. A ben bremman michans, e vo skler d'am skolidi, ne ket evel sevit tutso. No tenet e meus war ar follen ar pep diezad eo d'ober. Esad bu e klervi, kompren e c'hell an chikour va traozo. Zeo a pal ar c'hoari. A fi ru on gant va femzek skoliet. Bet ken a ketus a kaloneg o pleustri beva evel un an moin. Ur sa prekentel vu o peus roet deo a deom, eme eta danton. Ar vech kent a deom be a digemeret ken c'hoek, eme mam klervi. Zuron e ka vo va merik mignonet a mignonezet arma. A petra on eus gounet, estreget de gemer klervia be a gourremenet bras, a roulen Jérôme, di vergant mazeo. Ne oa ket be prometet de récompense diom? Monder preti e l'er ma vo debret en da valijen, evet tud dal. Ad ur cinema war l'er, a respond Thomas. Hag un dreig ouspen, emeo. A revan e goumedeg a c'hell ur mirout. Roet e vo an eil deoc'h, neo ket echu ar goan c'hoaz. A kerken hag echu ar gojiadenman? Hag eo poent da ev ar ban e. Pemzeg om o kinnig chikour da glervi evit divaliur ar blouzenik plastik peget ouzi bouestik chuk oranges.